Есышықәса Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аибашьраан акәылӡтәы техника архәҭақәа рҿы иҟаз аибашьцәа еизоит Иашҭхәа ақыҭан. Араҟоуп иахьықәгылоу Аҟәа ахақәиҭтәраан ақырҭқәа ирблыз атанк. Аветеранцәа уи ашьапаҿы ашәҭқәа шьҭаҵаны минуҭтәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит ирывыршьааз рҩызцәа. Аџьынџьтәылатәи еибашьра аналага, аԥсадгьыл ахьчара зхы нацәнамырха игылеит уи аҵеицәа. Аибашьра аԥхьатәи амш азы Ацҳа ҟаԥшь аҿы ҳаибашьцәа ирылшеит аӷа икәылӡтәы техника агара. Убри ала ҳаԥсуа ҷкәынцәа ирылшеит аӷа иабџьар иара иҿаргылара. Атанкқәа ҩба ракәын иҳамаз, ус ана Мыркәыла абри иаҳгақәаз. Егьырҭ акы Кәтол иргахьан, аха иҟаҵаӡамызт ибзианы. Нас абыс ҳҽеизаҳгогьы аснарадқәа дара ирымахны акәын ишаҳцоз, абоиаҿы ҳанцалак дара ирымаҳхуан. Убыс ҳҽеизаҳгаз зегьы танкистцәа, ну, почти 16 боевик ҳаан. Гурам Гергиа, нас Дбара Виталик, Канџьоугьы Валера, ара дууп иара, Адлеиба Валера, Беслахәтәи. Ну, сара, аерманцәа Сымбати, нас Габриель, Аик рыцҳа, убырҭ зегьы ҳтанкистцәа зегьы. Ауи иақәтәоу рус имараӡамызт, избан ашоура ану акаамеҭ ицәгьоуп аҩныҵа аҭыԥҳәара, тем более аибашьра. Сара сымстанк мышкы иагәҭасны аус адыруны џьара иҭарханы иҟамлаӡеит, потому что убыс еиқәырхаца исыман, уахгьы-ҽынгьы убра саҵан аҳәынҵәа сшатата, я не мог. Бома, ари атанкқәа ҳаман, ҳара хԥа-ԥшьба ианҭаҳгагьы иақәтәоз даҳмоуӡеит, оказывается, ирҭахӡамызт. Уажәы ирҳәоит, са станкистын бзиа, Германиагь са, уара, ҳара ҳангәаҟуаз, аха аӡәгьы иҭахӡамызт. Уа дҿаҳәалан узаԥырҵӡомызт. Ари ианиҭахыз даауан, ианиҭахыз дцон, свободу чувствовал человек. А здесь уаԥырҵын уабацо? Сара абрантәи Гәдоуҭа схәыҷқәа аан саннеилак, уаха сзыцәаӡомызт, сыԥшәма, уца, уца, ара ҳаргьы ҳурцәом, уаргьы уцәом, сықәылцон. Потому что я не мог ходить. Ахысыбжьы ансаҳалак идәықәлама? Ҷкәынцәа шьурҭ иззымдыруаз актәи, ани издыруаз ԥхьатәи. Акы, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба, абас иҳауеит атехника. Иара первый танк, восточный аҟынтәи аснарядқәа вертолиотла иаҳзааргеит, акы, ҩба, ахысра ҳшәон, потому что инаҳхыр ҳәа ҳшәон, вот до того было это тяжело. Аибашьра адәаҿы зегьы рылаԥш зхыз акәылӡтәы техника акәын, иҭдырҟьоз ахгьы иара иазырхан. Аибашьра ианалагоз акәылӡтәы техника аганахьала зыҟаҵара змаз аибашьцәа маҷын, аха аамҭа кьаҿк иалагӡан ирылшеит уи атехника анапахьы аагара. Абри амза 31 рзын, август мзазын, апрорыв аныҟарҵа аамышьҭахь, убасҟан даҽа ҩ-танкгьы ҳаут, АБМП-қәагьы иҵегь ҳаут, нас Гагрантәи убас ԥшь-танк еизаҳгеит убри аамҭазын, убри ахы инаркны аҵыхәанӡа абас ҳҳәозар, аибашьра иалсит. Ара ԥшьба ҳаман, ну, амрагылара аганахь иаҳҳәозар, зны быжьба анрымаз ыҟан, фба анрымаз ыҟан, ҭыԥ иаананакыло даараӡа иҳаракуп. Абас иаҳҳәозар, сара напхгара зысҭоз акәылӡтәы техника Гәымсҭатәи ахырхарҭахь, еиҳараӡаҩык аҿара ракәын. Еиҳараӡаҩык атехника атәы рыздырӡомызт. Аибашьра аамҭазын ирҵон, избан акәзар, уажәы ашьаҟаҩ идагьы аибашьра узиааиӡом, аха ашьаҟаҩ иус даҽакуп, арҭ рус даҽакуп. Аиаша ҳҳәозар, арҭгьы рџьабаа уадаҩуп, аха арҭ рџьабаа ҩынтә иуҳәар еиҳагьы иуадаҩуп, убриаҟара аџьабаа хьанҭаҵоуп, аха абри зегьы рыхганы аибашьра, иашоуп, иҳацәцаз аҷкәынцәа даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи амш азынгьы есышықәса аӡәык-ҩыџьак ахьӡ иҳагхоит, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Аибашьра уаҳа Анцәа идимырбааит. 31 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы аԥсуа еибашьцәа ажәылара мҩаԥыргон. Аӡәырҩы ҭахеит, ироуит ахәрақәа, аха егьа ус иҟазаргьы, ирылшеит Аԥсны ахақәиҭтәра азаагара, еиҵагылоу абиԥарақәа зхы иақәиҭу аҳәынҭқарраҿы инхартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Аветеранцәа анеиԥыло агәалашәарақәа ирзыхынҳәуеит. Рҩызцәа ргәымшәара иалацәажәоит, ирҳәоит аамҭа цацыԥхьаӡа реиҩызара еиҳа пату шақәырҵо. Абри аҭыԥқәа зегьы иаҳзымдыруа акгьы ыҟаӡам. Ара мацара акәӡам, ана иҟаиҵаз, ара иҟаиҵаз ахҭысқәа ҳҳәоит, зны алаф алаҳхуеит, аха абри аҩыза аиқәшәара ҳмаҷхоит, убриоуп са сгәы иалоу. Иахьа мрагылара аганахь дыҟоума, арахь дыҟоума, ҳара ҳазегьы агәылҵтәы техника иақәтәаз зегьы, ну, ҳус акоуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит, ҳа ҳаԥсуоуп, ҳаивагылоуп, зны Очамчыра ҳаиқәшәоит, зны Аҟәа ҳаиқәшәоит, зны Гагра ҳаиқәшәоит, абас есымша. Ари ҳа ҳзын даараӡа гәышьҭыхга дууп, арҭ рҩызцәа сара уаҳа исоураны сыҟаӡам. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа аветеранцәа рхыԥхьаӡара маҷхоит. Ирацәаҩуп аибашьраҿы ироуз ахәрақәа ирзааннажьыз ачымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵызгьы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа наунагӡа хьтәы нбанла аԥсуа ҭоурых ианылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.